Cine Production YouTube channel along kepaklang pon tang Neseng Arlo pu alunjir komat abangphu si kelun iklo. Laheno lunsepo akehai Welson Teron. Alangli si labangso alunjir ke kelun pon iklo. Asi jumepik, nanglitum tame arju damtha, jongsi arju vangvelang pulote labangso alunjir. Labangso alunjir ke nanglitum long ponpo XE Cine Production YouTube channel along. Neli description along link pi pon iklo. Lapen ke labangso alun kan arjan tame klang ik-etlo, mate keklang tanglo, ningkan isi plengthu et anlo, sitame neli abang ke pini nanglitum aphan puthot singer arje abang nangpaklangji aphansi labangso video abang selam ponlo. Labangso Neseng Arlo pu alunjir karaoke nanglitum jongsi kenangji abangphu atum do pulo tangte mate kelunji ning kehang abang do pulote karaoke nanglitum Arklim Gaming channel along longdam ikji, nanglitum hadak humri iknon. Ke nanglitum Arklim Gaming YouTube channel ta subscribe iklang pute subscribe damtha. Lapen pini avideo abang la-ansi ington ponpo. Kardom, dome thakme kadokave an aphan ta.